Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, tuan-tuan guru, seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Gubernur Kalimantan Selatan yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Staf Ahli, Ketua Masjid Sabilal Muhtadin, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wazakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikan peringatan olehmu, hai Muhammad, maka sesungguhnya peringatan baik itu akan ada manfaatnya kepada orang-orang yang beriman. Itu makanya setiap peristiwa apa saja kita peringati dan diadakan pengajian. Bulan Maulid diadakan peringatan pengajian agar kita ini diingatkan hidup jangan jauh daripada akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kata Nabi, yang paling banyak tinggal di dalam surga itu ada dua. Pertama, husnul khuluq, yang kedua wassakha. Orang yang paling banyak berendak di dalam surga itu nanti orang yang berakhlak mulia, jangan jauh dari akhlak Rasulullah, amun sama asal ada mungkin, cuman jangan jauh. Kemudian orangnya pemurah, makanya Nabi itu berakhlak mulia dan pemurah. Maka rata-rata para aulia orangnya berakhlak mulia dan pemurah. Pemurah kada pemarah. Maka itu ujar Nabi, as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Maka itu peringatan Maulid diingatkan kepada kita agar kita hidup berakhlak mulia. Kemudian datang lagi bulan Rajab, diadakan peringatan pengajian pula di mana-mana agar diingatkan kepada kita dan anak generasi kita, jangan pernah wani meninggalkan sembahyang apapun alasannya. Karena di dalam kitab disebutkan
siksaan orang kada sembahyang itu diantara banyak itu karena ada disiapkan ular, yang ular itu kalau mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Ular itu panjangnya perjalanan sebulan. Kira-kira kepalanya nih di hadapan Masjid Sabilal Muhtadin, buntutnya di higa rumah Ayu Tinting, jauhnya. Itu yang mematuk. Mana cukup kita dapat menahan, kita ular sambur 2 meter jemalacong buka. Makanya kita diingatkan sembahyang ini harus diutamakan. Kemudian datang lagi bulan Sya'ban, ada nisfu Sya'ban pulang, diingatkan bahwa amal tahunan akan dilaporkan kepada Allah. Saatnya malam nisfu Sya'ban memperbanyak amal ibadah, minta ampun kepada Allah. Karena datang pulang bulan Ramadan, kemudian ada acara peringatan nuzulul Quran. Diingatkan kepada kita, pegangan kita orang Islam jangan sampai menyimpang dari ajaran Al-Quran, agar kita, anak kita, generasi kita suka membaca Al-Quran. Karena orang-orang hebat mesti suka Al-Quran. Kalau Imam Ali Al-Mursifi tersebut dalam kitab Sirajul Qari, beliau mengkhatamkan Al-Quran setiap malam 60 kali. Kita ada harapan. Kalau Imam Syafi'i, beliau mengkhatamkan Al-Quran kalau bulan suci Ramadan kada kurang 60 kali. Tapi wajar, Sidin umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Kita umur 57 alipan kada hafal. Jadi imam ayat belengganan kuliah kul huwallah, kuliah kul huwallah. Anak diangkut terus berjemaah sampai-sampai anaknya hafal ayat abahnya tuh. Rupanya imbah ba'amin rakaat kedua, nang anak menarik talakung mamanya, mak aja. Abah tuh pasti baca kul huwallah pulang. Lah abahnya gingsilah ayat keinginan anak, pindah ayat inna anzalna. Cuman mencari anzalna tuh kada tetamu. Ta ula-ulai inna aduh janang bini kacau nang Tuhane. Apabila kada digini ikabila selesainya terpaksa nang bini beilon di belakang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar janang laki. Kita kada kaya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu kalau sidin betang kulok, kepala di betang kulok 5 menit aja kelihatan sebijian Al-Quran. Kita betang kulok kelihatan sebuah rumah nang isi di dalamnya beres kosong sudah kelihatan. Amun Al-Quran ada harapan. Imam Syafi'i itu cerdas, kita nih kada cerdas, tapi paling tidak kita senang baca Al-Quran. Kalau sahabat Utsman di dalam kitab Nasaihul Ibad, beliau membaca Al-Quran setiap sembahyang malam 2 rakaat khatam Al-Quran. Kita ada harapan hendak khatam Al-Quran. Jangankan 2 rakaat, sembahyang tarawih 1 juz saja. Malam isok mikir tahan pindah masjid, kada bebulik di masjid ngintu lagi. Apalagi sampai khatam, dijamin makmumnya bulik beretaan, termasuk ulun gen bulik juga. Sampai khatam kabila selesainya. Tapi paling tidak kita jangan jauh dengan Al-Quran. Kata guru kami, amalkan Al-Quran imbah sembahyang subuh, sebelum sarapan, sebelum minum, sebelum ngopi, Al-Quran holo. Amun Al-Quran kada dibaca, jangan makan holo. Bila nak makan, baca Al-Quran. Ternyata katanya itu sebahagian orang yang merasakan termasuk rezeki murah. Pintu rezeki. Jadi ulun kalau ditakuni orang, apa amalannya guru aja supaya murah rezeki, uji ulun amalkan Al-Quran imbah sembahyang subuh sebelum sarapan. Betakun pulang sidin, apalagi guru aja amalan supaya laris berdagang, uji ulun jual yang murah daripada orang. Amun orang berjual gula 15.000 sekilo, jual 7.500. Dijamin laris. Kada ada untungnya guru ai, kita kada bicara untung, yang penting laris. Amun hendak untung, ya Al-Quran dibaca. Makanya setiap Ramadan diadakan peringatan pengajian supaya kita rindu dengan baca Al-Quran, senang membaca Al-Quran.
Karena bila datang bulan Syawal pulang, diperingati pulang, pengajian pulang, halal bihalal, diingatkan kepada kita, hidup nih jangan bersesarikan. Hidup nih harus bersayang-sayangan. Sayangnya kayak apa? Kal walid ma'al walad. Seperti kawitan menyayangi anaknya. Bukan anak menyayangi kawitan, beda. Amun kawitan menyayangi anak sepanjang masa, nyawa taruhannya. Tapi kalau anak menyayangi kawitan, kada tentu kada bisa. Ujar guru saya, sahabat Umar itu didatangi orang ini ada biisi kawitan. Kawitannya nih tuha dah, lumpuh dah. Bila ada undangannya biizin awan tuan rumah, ulun hendak tulak tapi abah ulun dibawa. Kayak apa cara membawa? Dihambin den. Kayak apa cara membawa? Dihambin kena bawa ke orang aruh. Bila habis bertahlil berdoa, disuruh hidangan, kawitan diberi makan nih holo. Hanya residin makan, kada mau makan, mun kawitan ni belum makan. Lalu bertanya kepada sahabat Umar, ulun ni sudahlah termasuk orang nang membalas jasa orang tua, yang berbakti dengan orang tua. Ya sahabat Umar belum. Kenapa? Sebab karena orang tua maharagu kita garing menunggu kabila wagasnya anakku nih. Tapi kalau ikam maharagu nang tuha itu kan menunggu sidin mati. Mumpung masih hidup jaku haragu, karena sudah mati kita kawal lagi, berarti kan maharagu mahadang mati. Kalau kawitan maharagu anak mahadang wagas, kalau anak mau kawitan mahadang mati. Itu kan aku diingkari, itu takut ini sisikong. Lah kita kan masih menunggu kalau kau habis umur ya Pak, apabila lagi kita berbakti. Makanya kalau kawitan sudah uyuh banget di rumah sakit, ujar dokter kawitan pian ini tipis harapan sembuh 95% gagal dalam pengobatan, hendak dioperasi faktor usia kayak apa? Berdoa garung-garung menangis, ya Allah ya Tuhanku sembuhkanlah mamaku ya Allah. Tapi kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ikhlas kami dunia akhirat. Coba tarai kalau anaknya uyuh sudah, ujar dokter 95% gagal dalam pengobatan, menangis dia berdoa, ya Allah ya Tuhanku, apapun alasannya ya Allah, jangan kau ambil anakku ya Allah. Kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ambil neneknya nang di rumah tuh. Neneknya tuh ada. Itu sadangannya di bawah burik, ambillah. Tak salah-salah dalam berdoa. Kalau kawitan menghargai anak, nyawa taruhannya. Ulun baru ini ada ke Tanjung Balai, daerah Tanjung Batu, orang sana bercerita anaknya tuh disambar buaya, kawannya banyak, kaduani najuni, abahnya jauh. Rupanya buaya tuh kalau nyambar anak diulainya hulu. Begitu diulai itu aturannya kawak menjembak, tapi dia denang waninya. Abahnya menyasah, sawat ibunya benyalam. Hadangi abahnya, timbul penyalam abahnya, dapat meragap buaya tuh. Cocoknya mata buaya tuh melepas, tapi anaknya dah mati. Rupanya Pak Ai buaya tuh amun dicucok di mata melepas. Amun pian asa kada percaya, cobakan harina. Tapi tanggunglah, nasib masing-masing nanggung. Tazikir abahnya sampai ke atas, kada diduga wani bakal buaya. Itu cerita kawan ulun kayak itu juga. Tolak menjela. Sekali menimba jala tergugur anaknya, disambar buaya. Berteriak anaknya tajun, sanggup merampas di muntung buaya itu, saking sayangnya kawitan wan anak. Sekalinya bulan dudi tulak pulang menjela, tapi bini nan bawa, nang bini penyarikan. Bininya ini 4P. P pertama perajuan, P kedua perangutan, P ketiga pemamaian, P keempat perajuan. Jadi sama aja. Sekalinya rahat bakayu, nang laki menimba jala, gugur yang bini ini sambar buaya nang sama, minta tolong, bah tolong, nang laki bingung, tajuni kada anak ditajuni jana laki berusia mati berdua yatim piatu anak. Akhirnya napa jana laki, ayo buaya aja menasa hendak bawa terus. Ma asra uman nasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Maka Syawal diadakan halal bihalal, supaya kita ini hidup bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan. Orang kalau bermarah-marahan bukan tambah baik, tambah parah. Kalau kita ini bermarah-marahan,
Makanya hidup nih jangan bermarah-marahan. Bila orang maulah marah, maafkan, jangan dibalas. Bila orang salah, maafkan, jangan membalas salah. Apabila orang salah kada dimaafkan, membalas salah, mesti talabih. Ada kisah kawan ulun, orang kampung tulak ke pasar, pakai kalutok, begantong di jerembah, mahadang bulikan, musim durian, nukar durian sidin, orak din kajang, mon kami di sana kajang ngarannya daun nipah tuh disambit, luncop, kajang. Jadi begana sidin di dalam kajang tuh, di dalam kalutok tuh, durian dibuka sidin, maungkong sidin makan. Kiting-kiting durian di tangan, datang kelutok berikutnya, tetumbur burit kelutok kawan, tejungkang sidin, tekipai durian, sarik sidin, bomamai, ngapa kau tumbur kelutok kok sidin? Oja yang menumbur, sabar pak, biasa kayu sama kayu berhentam. Ambil din kulit durian, kau kotakan din kamu hanya, ngapa pak kau kerukutkan kulit durian kamu aku? Biasalah pak, kulit sama kulit berhentam. Tapi kan lain kulitnya, yang syuting kan kulit muha, yang syuting kan kulit durian. Makanya kita nih hidup jangan bermarah-marahan. Orang kalau bermarah-marahan bisa nekat. Ada kisah ulun dengan gula seorang kisah dapat dikawan juga. Orang nih umur 70 tahun dah, datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi. Konsultasi menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya. Nah, itu tadi sekalinya ujian nang Tuhan, dokter apa salahku ulun nih selalu sakit kepala. Ya dokter berapa umur pian? 70 tahun dokter ay. Oh biasa aja pak ay, jangan itu dasar sudah bawaan orang umur 70 tahun, dasar peminik kepala. Mulai sarik din dah. Betakon belang, kenapa li dokter jahin tuhutku ini sakit yang sebelah kanan nih selalu sakit. Oh ya dokter biasalah pak, itu faktor usia 70 tahun. Jadi jasidin salah, kalau sakit hintuhut itu bawaan umur 70 tahun, kenapa nang sebelah kada sakit? Ini tak umbai dokter kayak baulah aja. Mulai ada bau panasan dah, mulai dah. Pikirnya sebakas lagi kau. Bila bercakap 70 tahun, nampak banget ya sini mendengar aku Tuhan melapau sebelah tangan ke kepala. Batakon pulang. Kenapa li dokternya? Maka batisku ini selalu bangkak. Oh ya dokter biasalah pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Lapau tempiling din sebakas. Begitu ditampar din sebakas, ya dokter ngapa pak nampar ulun? Biasalah dokternya, ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun. Han lo kok. Dokter tamparnya pun sudah sarik. Makanya kita nih hidup jangan bermarah-marahan. Ada kisah pulang. Orang Banjar juga, ulun kada nak ngulakan dalil banyak di sini, guru-guru kebanyakan ini berarti kisah aja. Jadi orang ini nang laki ini kada peingatan, nang bini ini penyarikan. Ini kada mau rasok laki bini ini. Jadi rupanya nang laki ini ketujuh berangkat pengajian. Mon kami di sana sepeda ngarannya nang betinjak tuh nah. Cuman membawa payung sidin kada tahan kehujanan. Lalu bila pengajian sangkutakan din payung di luar, pengajian di dalam, kena bulik kelumpanan, orang kada peingatan. Tertinggal payung bini penyarikan, hanya sampai ke rumah jenang bini mana payung. Noh ham jenang laki tertinggal rumahnya ay. Oh mah jenang bini kayak ini abahnya pengajian takur. Hari ini sebuting payung hilang, kena mau isok tulak pulang sebuting pulang, aur payung ditukar cakapan nyugihnya han takor. Hei mun ingat nenek-nenek, coba aku takunin napian, ingatlah napa nang disampaikan guru tadi napa yo jangan laki ya Allah, jangankan mengatakan ngintu payung kok aja kada ingat jisidin. Oh mah jenang bini napa nasibku maka dapat laki kada peingatan. Marah aja nang bini ikam isoklah kada boleh lagi tulak pakai payung. Ikam hendak kehujanan kah, hendak basah kah, hendak gering kah, hendak uyuh kah, hendak mampus kah sekali jenang bini marah tuha aja sudah. Pilih-pilih mata laki, ada wani menjawab, bukan kada wani on bini, cuman bini tawani pada laki. Rupanya malam-malam nang bini berpikir, maras laki ikut tulak pengajian mun kada bepayung, berusilah kehujanan garing sidin, maras orang tuha garing, baik aku mengalah aja nang bini, ada duit sedikit lagi kutukaran ke payung.
rupanya Pak Ai bini penyarikan tuh rupanya hatinya baik sebenarnya. Makanya ibu-ibu nang di belakang tuh nang sudah terlanjur penyarikan tarusakan aja. Yang penting hatinya baik. Tukarakan den payung hanyar jenang bini ingatakan Pak Ai ini payung hanyar jangan sampai tertinggal lagi pian amun tertinggal Pak Ai hukum rena pian guring di luar aja marah mengawani hantu pucung semalaman di situ maka nang laki panakutan di hantu pucung tulak ke pengajian sayang payung ini ada tertinggal maka sidin tulak pengajian duduk maungkong payung dikapit orang bebacaan bakapit payung sidin satu teman payung ditihi sidin bersalaman bakuliling payung dikapit din tak sangkut-sangkut ujung payung ke hidung kawan kan masalah nah penting jadiin payungku selamat sampai ke rumah payung masih dikapit senang dia alhamdulillah bu alhamdulillah nih payung terbawa jenang bini payung dibawa sepidamu mana sepida pulang tertinggal tambah ongol makanya mun kita nih bersesarikan terus hidup kapan nikmatnya kapan hidup tentram amun au berdendam bemarah-marahan kada bakal tentram hidup maka jen Nabi wa fi akhir zaman ma dalla qaumun illa bil jidal tidak rusak umat akhir zaman kecuali terlalu banyak bersengketa bermusuh maka pintu beramal pintu berbuat baik tertutup sendiri kada kawal lagi kita saling berbuat baik maka ada peringatan halal bihalal. Kena ada pulang acara haulan mengingatkan kepada kita semewah apapun kita hidup sehebat apapun kita hidup pada akhirnya tempat kita di alam kubur nang sempit akhirat di ujungnya ada manfaatnya. Sampai-sampai pengantinan diadakan pengajian biar diingatkan kepada kita orang berumah tangga itu tidak gampang memang awalnya indah bagaikan berjalan di tepi pantai awalnya pantai indah banyu kada dalam harus kada deras gelombang kada ganal angin kada kencang tapi makin ke tengah banyu makin dalam gelombang makin ganal harus makin deras angin makin kencang makin ke tengah amun kada bisa berkunjung tenggelam. Artinya apa? Hidup berumah tangga awalnya iya indah pada akhirnya kita banyak masalah kada sama dengan Nabi baiti jannati rumahku ialah surgaku jan Nabi sampai akhir hayat mun kita ngene nih baiti jannati rumahku ialah surgaku imbah kawin bulan madu 3 bulan mesti ada tuha mun lagi imbah nikah sampai terpalisit bercakap dek aja dunia seakan-akan milik kita berdua itu kan cakap yang salah kalau dunia milik di berdua kita hendak dihendak di mana saking bahagianya berjalan ke rumah mintuha terpelisit kaki nang bini lakas menjamba hati-hati sayang aja coba tarai kalau anak 3 cucu 6 tahan tak nang bini kemana-mana mata aja pulang acan kita nih amun kamar masih harum semerbak iya betul baiti jannati amun kamar nang laki bau minyak kapak yang bini bau kancur nang laki sakit parut nang bini sakit kepala mana baiti jannati lagi tidak ada harapan maka diingatkan kepada kita nih agar hidup ini saling jaga menjaga saling hormat menghormati jangan sudah tuha begegeleran kita nih maunya sudah tuha makin lagi kita nih mencari kebahagiaan hidup makin tuha ini udah tuha begegeleran melihat laki bungkok melihat bini bungkok hendak kemana ngkok aja jenang bini berangai nawai aja rupanya laki bukan nau aja cocok maka diingatkan supaya kita ini menjadi orang yang baik. Kenapa? Sebab maka ada pengajian semacam ini disebutkan dalam kitab tafsir Sawi farubbama intafa'a bihi man alimallahu imanahu. Kadang-kadang lewat pengajian kasarnya orang yang belum beriman mungkin bisa beriman, kita yang sudah beriman yakinlah keimanan kita semakin kuat semakin kuat. Kata Imam Abu Hanifah, penyebab iman itu menipis sampai hilang sebabnya 3. Pertama ujasidin kada bersyukur dapat nikmat iman. Maunya kita nih bersyukur jadi orang beriman nih bersyukur. Jangan pati banyak mengeluh hidup. Nang kayak apakah jangan mengeluh. Hendak sawit murah biar aja, nyiur murah biar aja, kopi murah biar aja. Kada bakabun juga. Mun bakabun ayuha. Lagian mun takdir kita sugih aja tuh. Mun takdir kita kada sugih, kada mau sugih. Harga sawit mahal.
harga pinang mahal 27.000 sekilo, tapi gak ada kebun. Kayak mana sugih? Pinang mahal, kebun dede. Ada tanah kosong 5 hektar, tabes din, tanami pinang, bebuah labat pinang, murah pinang, nang mahal sawit. Tabang din pinang, tanam sawit, bebuah sawit, sawit murah, nang mahal nior. Tabang din sawit, tanam nior, bebuah nior labat, murah pulang, yang mahal kopi. Tabang din pulang nior, tanam kopi, kopi bebuah labat, harga mahal, sidin mati. Sampai ke mati kada sugih juga. Makanya bersyukur aja kita. Ada makan lauk iwak asin, sudah syukuri, jangan membayangkan nang ikan garut di sebelah rumah. Bila ada hundang papai, syukuri, jangan membayangkan hundang galah kawan. Apa nang ada disyukuri. Pandang fungsi, jangan gengsi. Kita ini maka hidup bermasalah karena terlalu memaksakan keinginan di luar kemampuan. Maunya kita nih ukur kemampuan, keinginan ukur kemampuan. Keinginan kita makan lauk hundang galah, duit kedede. Kawa nuka hundang papai ditukar. Jangan hundang galah, fungsi sama. Orang makan lauk hundang papai, mbah makan kenyang. Orang makan lauk hundang galah, mbah makan kenyang. Isok sama pada segi parut. Nasi kong bihira di parit 1, nasi kong bihira di parit 2, hanyut ke parit 6, tegending 2 tuh. Kawala membedakan yo. Nang mana hasil hundang galah, mana hundang papai? Mana bisa sama. Untuk apa kita susah-susah? Bersyukur aja hidup nih. Kita nih keinginan hendak bertukar Honda NMAX. Ada namanya PCX kan namanya tuh. Honda NMAX itu kan Honda ganal, tapi kemampuan duit kedede, duit cuma 15 juta, kawa menukar Honda NMAX, sudah Honda NMAX aja. Kadu sama maksakan Honda NMAX. Hai namun memaksa Honda NMAX, imbaham kreditnya betuhukan bayari, jadi menek jadinya. Nah, kada terbayar, diambil dia ler Hondanya, imbaham Honda NMAX kada tertukar, NMAX kan ambil, nang tertinggal menek lagi. Makanya kita kada usah memaksakan keinginan di luar kemampuan. Bersyukur aja hidup. Jadi orang sugih, alhamdulillah, kawan nyumbang. Jadi orang susah, ada masalah, minta sumbangan, apa payahnya? Lagian jadi orang sugih, orang susah, kadang mesti juga nang sugih lebih tentram hidup daripada nang susah. Kadang nyaman nang susah, nang sugih ngalih guring, hanya tekelipan mata, tak kalap sedikit berbunyi HP, bangun sidin pulang. Menurang susah guring sampai esok pagi HP kada berbunyi. Siapa yang nelpon? Ada yang nelpon, kadang 2 hari nganggur HP kada berbunyi, sekali berbunyi salah sambung pulang. Nyaman orang susah kalau janak guring. Orang susahnya tandak bental mengaruh, kepala tandak bental mengaruh dah. Kenapa? Tidak ada gangguan. Lagian kalau orang sugih kadang-kadang juga banyak juga pantangan. Kenapa sidin berpantang? Sidin tahu dia penyakit. Berperiksa apa? Melihat kambing kegenangan tinsi kerja jadi makan, belum dimakan naik tinsi dah jadi pikiran sidin. Apalagi bini nang dibawa hanya nama cidok op jenang bini hawas biar abah kada harago. Imam kada jadi. Belum dimakan naik tinsi dah jadi pikiran. Mungkin kita orang susah melihat gulai kambing, alhamdulillah ada perbaikan gizi. Apa tidak perbaikan gizi? Di rumah makan kangkung manja. 2 mangkok habis menghirup sop kambing. Balik ke rumah minik juga ya kepala din. Masuk angin aku aja sidin, masuk angin nang apang tinsi naik cuma kada tahu. Ambil den nang afekson sebuting, ambil duit nang ribuan, kiau den cucu, karo kakan cok jadi belakang, dikarok den nang cucu, habang lah cok aja, habang ni aja, habang aja, mun memarut mangarik nang belakang peningan, kayak memarut niur gencangnya, itu nang ada masuk angin gin habang itu, tapi karena sangkaannya masuk angin, imbah bekarok wagas. Kenapa? Karena Allah berkata dalam hadits qudsi, ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Kata Allah, aku membalas kepada hambaku sesuai sangkaan hambaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku. Kata Allah, maka baik balasannya. Namun sugih tahu di penyakit, mun kada tahu nang penting hidup bersyukur aja. Yang kedua, kenapa dikhawatirkan imam menipis? Karena kada pernah ingat mati. Kalau kada ingat mati, iman bisa menipis. Maka itu kita ingat, sehebat apapun kita akhirnya mati juga. Makanya kalau di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati itu ukrima bisalah sati asya, kita dimuliakan Allah 3 macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah, kita bersegera bertaubat. Tapi kalau lupa mati at-taswib,
apa taswifut taubah, menunda-nunda di dalam bertaubat. Orang kalau sudah menunda-nunda berbuat kebaikan alamat gagal. Tidak usah jauh-jauh lah, ibu-ibu lah kalau menunda-nunda, bu ayo nak kita tolak pengajian uji sidin kain haja tahun dudi mahadang aku imbah beranak tahun dudi sudah imbah beranak di kia orang pulang, bu ayo kita tolak pengajian pian berjanji imbah beranak ni pian sudah beranak heeja anakku masih halus kain haja tahun dudi mahadang anak ganal. Tahun dudi sudah anaknya ganal di kiau pulang, bu ayo kita tolak pengajian nah pian janji amun anak sudah ganal hija bujurai anakku ganal tapi aku betianan pulang ha. Apabila tolak pengajian mau betianan tak bulik-bulik. Makanya selalu gagal tuh kita karena menunda-nunda. Kenapa ujar Gus Dur gigi ini maka sakit? Kenapa rumput sampai tinggi? Kenapa bini sawat betianan? Kesalahannya satu aja Jasidin, karena terlambat mencabut. Coba ancapi mencabut, lambat mencabut, lalu coba rumput to kalanya ancap dicabut, sawatlah tinggi, ada sawat. Coba gigi ini ancapi mencabut, sawatlah sakit, ada sawat. Nang ketiga ulun kada ini nyambet. Makanya orang ingat mati kada menunda-nunda di dalam berbuat kebaikan. Nang kedua wakanaatul kalbi, kalau ingat mati hati menerima apa nang ada. Kucing tuh karena kucing tuh diberi nang apa aja ambilnya, ada suatu protes. Kita habiskan waktu dagingnya, julung tulangnya ambilnya. Tulang iwak tuh humbangakan ha kabunco mengapung kucing tuh. Kita jujur mbak kucing tuh mengapung. Nah dimakannya pada berapa lah nyaman tulang tuh. Mun pian kada percaya, coba kan gina bulik. Mamah tulang tuh ditalan, kada nyaman tapi nya bersyukur. Walaupun tulang nang diberi tapinya bersyukur kepada majikannya. Kenapa? Karena majikannya ingat awan ingat. Makanya Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel, kalau hambaku kata Allah menanam padi lalu padi tumbuh buahnya hampa bertaan, hambaku kata Allah wajib bersyukur. Ujian nabinya Bani Israel kayak apa cara bersyukur mun buahnya hampa bertahan. Kata Allah bersyukur karena aku masih ingat waninya. Ditanam padi tumbuh berarti Allah ingat. Sudah tumbuh berbuah berarti Allah ingat. Walaupun hampa apalagi berisi. Maka itu kalau ingat mati kita bersyukur menerima apa adanya. Kenapa aja kucing tuh maka kanaah ada kisahnya. Pakain aja berkisahnya tuh mengejar waktu sedikit lagi. Nang ketiga wanasyatul ibadah, kalau ingat mati pasti giat di dalam beribadah. Yang ketiga penyebabnya orang iman menipis pada akhirnya dikhawatirkan akan hilang karena hidup suka menzalimi orang, suka menganiaya orang. Maka itu kita bagaimanapun hidup nih jangan sampai menganiaya orang. Karena kata sebahagian ahli hikmah, kalau kita menganiaya orang maka nanti amal kita akan dirampas orang pada hari kiamat, kehilangan pahala kita. Tapi kalau iman ini meningkat, 10 menit lagi, kalau iman ini sudah meningkat, tandanya masih muncul. Pertama tanda orang iman meningkat, takwanya mantap. Takwa itu apa? Yuradu bihi al-ikhlas, nang dikehendaki dengan takwa bila beramal yang ikhlas. Wal ikhlas yuhassinul a'mal, ikhlas itu binting amal. Ibarat bangunan, ikhlas itu wasinya. Selama wasi itu masih ada di dalam cor tihang, tihang akan kuat. Tapi kalau wasinya tidak ada keluar dari bangunan, maka bangunan akan roboh. Maka kada ada orang bolah rumah cornya di dalam, wasinya di luar. Masih wasi di dalam, cor di luar. Mana ada orang bolah rumah cor di dalam, wasi di luar, itu orang bebungulan ngarnya. Ikhlas itu ibarat pohon akarnya. Selama akar itu masih mau bersembunyi di dalam tanah, jangan keluar dari persembunyiannya, pohon akan lebat buahnya, pohon akan subur. Tapi kalau akarnya keluar dari persembunyiannya, berarti pohon tumbang. Kalau ikhlas keluar dari jiwa kita, maka amal roboh. Maka itu orang bertakwa mesti ikhlas. Ulun setiap menelpon guru bila hendak kemana ceramah, guru ulun pepasan yang ikhlas. Kemarin bulan Syawal
timbah bulan Sawal ulun nak ke Banjar pulang nelipon guru ulun di Pekalongan almarhumlah Ki Hasanuddin malam Jumat sekalinya Sabtu Dudi meninggal dunia sidin. Pasan sidin yang terakhir dengan saya yang ikhlas kemana-mana yang ikhlas. Ceramah tuh jangan sampai mikirkan amploknya, jangan, karena amplok sudah dipikirkan panitia. Bahimat kita memikirkan kakak itu tupang ya udah berunding masalahnya. Lagi napa kita memikirkan, maka kada boleh kita memikirkan tuh, kada boleh mana memikirkan ngintu, memikirkan ceramah kayak apa jadinya. Maka jadi nah ikhlas saja. Amun kemana-mana jadi membawa duit. Kalau kau panitia kadingat nyangui kayak apa tambang bulik ini ulun ada duit disanggenya. Sekalinya bujur cakap guru ulun dah, ulun tulah ke satu tempat tambang ulun aja pulang balik itu sudah 600-an, belum lagi hotel, belum lagi makan, diambili sekalinya kadingat nyangui. Untung ulun bawa duit. Kalau kada membawa duit hutang penginapan. Orang segagah ulun nah penginapan hutang, apa kata dunia? Orang kayak Afgan gagahnya hutang. Tapi alhamdulillah ulun kemana-mana ceramah sekalinya suatu saat di Julun ngomong banyak banget. Julun kenapa banyak banget nih? Sekalinya kada lewas berbunyi HP ulun. Ditelepon oleh panitia. Ustadz dia minta maaf. Julun apa? Kami tersalah julung je. Julun apa? Tak julung duit wakaf je. Sekalinya datang dihurupinya pulang dah. Jako penantian ini PHP, pemberi harapan palsu. Makanya kita nih jasidin yang ikhlas, orang bertakwa tuh masih beramal ikhlas. Maka orang-orang dahulu tuh ya Allah, karena ikhlasnya kita dapat buahnya. Para aulia Allah nang bermakam di Banjarmasin, di Martapura nina sampai mengambil kita ngaran Masjid Sabilal Mu'tadin. Berkah keikhlasan sidin kita merasakan nikmatnya di Banjarmasin. Makanya berdiam di Banjarmasin, di Kalimantan Selatan untung pian di sini banyak para aulia Allah. Maka jangan pindahan lagi, apalagi pindah ke Tungkal jangan, mengalihi kami maha ragu. Kami ada guru di sana juga yang diduga wali berpulang ke rahmatullah, tapi itu pun kiriman dari Banjar juga. Datuk Sidin di negara Datuk Ismail sepupu sekali dengan tuan guru Kiai Haji Muhammad Bakhit ngintu pang nang di Heragu meninggal sudah. Jadi anak keturunan Jinpang lagi nang di Heragu, mudah-mudahan membawa berkah Tungkal. Ada sikong lagi guru kami tuh Kiai Haji Hasan Basri, tapi itu pun kiriman dari Halabio juga. Jadi kada nang asli itu ngalih mencari. Makanya kita beruntung nang berdiam di sini ini beruntung. Jangan kemana-mana. Ini akan mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan keikhlasannya itu membawa manfaat untuk kita. Masih sedikit lagi nah. Nang kedua, orang kalau imannya meningkat mesti ada punya sifat malu wal haya. Cuman jar Nabi sifat malu ini akhir zaman bakal diambil Allah. Ini ada 4 nalakas diambil. Pertama berkah, makanya akhir zaman ini kada pati berkah kada hidup. Makan ini salah, makan itu salah. Belum Tuhan lagi penyakit tumpang tindih dah. Dokter aja bingung hendak mau obati yang mana diobati orang nih. Obati reumatik kena asam urat, obati asam urat kena jantung, obati jantung naik kolesterol, obati kolesterol naik tensi. Diobati baimbai duit kada cukup, kada diobati mati kada ketahuan, kada senunuhnya kada. Kada pati berakah hidup di akhir zaman. Makan kebanyakan makan daging tensi naik, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan ikan laut reumatik. Liwat karap makan di rumah orang sarik, ada senunuhnya katanya. Kemudian nang lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Akhir zaman ya Allah sifat malu berkurang banget. Ya kalau kita di sini nyaman naik tarai di bandara. Ulun nih transitnya lawas di bandara tuh. Makanya ulun semalam menimbak dari Jambi ke Jakarta, Jakarta ulun ke Pekalongan, ziarah ulun ke makam guru ulun. Pagi tadi hanya ke Semarang. Jadi kada lawas transitnya. Ulun lawas transit di bandara tuh sampai 4-5 jam. Sawat takalap mata ulun tekilipan mengantuk. Sakanya kada lawas mencigir bibini di hadapan ulun. Melihat betisnya julun betis orang nih kayak batang pisang hanya dikuyak tuh malining, cuman orang nih julun beinderuk kabis silawar kah.
Ku angkat pandangan sampai ke hintuhut belum dapat jawaban. Ku angkat paling 2 jari wan burit hanya dapat jawaban. Ada belipih rupanya besi lawar handap di hadapanku. Hendak ditihi berdosa, kada ditihi barangnya bagus banget. Ngalihnya akhir zaman. Tapi orang bertakwa mesti punya sifat malu. Tanda orang bertakwa yang ketiga dan keempat kita sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.